Warisan dipanggil. Eh Giant, Ada apa, Nobita? Aku tadi mau pergi. Terus? Iya, kamu mau ikut gak? Mana? Buat apa, Suneo? Ini celananya kendor, tiup. Eh, main lu. Emang udah ada pasangannya? Bukan main itu. Aku mau main cari orang yang bisa kita kerjain, Suneo. Oh iya? Heeh. Ya. Halo Suneo. Siapa kira-kira? Woi, Suneo! Eh, lo main ayunan ketinggian. Main ayunan ketinggian. Itu ngapain? Nobita kan bisa terbang pakai baling-baling bambu. Ntar deket-deket gue injek nih. Eh, Suneo! Sini! Baling-baling Oke, lu nggak muter. baling-baling bambu terbang. Eh. Eh, Suneo! Sini lihat Suneo! Asik. Kok tambah tinggi sih? Turun. Turun ya. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Woi, salah. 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 Aduh, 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 aduh. Eh, lo kan udah naik haji, masa naik gituannya takut? Ini naik haji beda. Tolong ngelawak gini-gini amat ya, Jam. Tolong. Sini biar nggak capek kakinya. Tolong lu. Turunin kakinya sini, turunin biar nggak capek sini, turunin. Asik. Mendarat akhirnya. Ya, dah. Mendarat akhirnya. Duduk. Duduk. Apa? Apa, Suneo? Alhamdulillah. Apa? Ini kaki masih. Kata si Puput, bapak gua udah gila. Duduk, buka di situ. Nggak, kalau tinggi nggak begitu masalah. Juga gua gencet. Kayak bocah mau mandi. Ini orang dibantuin mukanya percaya banget. Ini dulu gue kerja di yayasan gini nih, Bet. Ngapain lu jadi, Bang? Dapet orang gila mandiin. Bayarin. Tuh, tuh. Nah, aku mau pipis. Ini tinggal buka ya Allah. Ini udah. Ayo, sini bisa bukain, bukain, bukain. Bukain, bukain. Buka. Asik. Gua lagi, gua lagi. Bukain. Bukain, Eh. bantuin. Bantu bukain. Ini mau arisan. Orang-orang mau arisan. Ah, nggak mau, nggak mau. Nggak mau, nggak mau. Eh, orang mau arisan dipanggil. Eh Giant, Ada apa, Nobita? aku tadi mau pergi. Terus? Iya, kamu mau ikut gak? Mana? Buat apa, Suneo? Ini celananya kendor, tiup. Eh, main lu, aku bosen nih. Eh, main Giant. Ayo, main Yuk, yuk. main apa? Main itu yuk. Nah, main ini. Ya, kita main yang masuknya dari yang tinggi dulu ya. Ya. Baru Oke. nanti yang paling rendah. Ya. Kok Ya. bisa? Aku duluan apa kamu duluan? Ya kamu duluan kan, kamu bilang tinggi dulu. Oke, iya oke. Musiknya ya. Tutup dulu matanya. Hah? Tutup nih. Atau aku, iya. Katanya. Sambal bubur diem aja. Orang marah kayak ini ke ini. Eh, coba lewat. Ayo. Ini ada ininya, kita mentok. Wih, gampang. Eh, kamu tutup. Aku tutup. Iya, kan kamu yang ngajak main. Ah. Merdeka. Ada. Ah. Udah, Pak. Ah. Mundur. Aku bisa ngeliat Dulu, masih. dulu, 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 dulu. Sama ini. nih. Iya. Matanya nggak ditutup. Curang. Yang tuh lu. Iya curang. Ayo. Diem dong. Ayo jangan dicolok, jangan dicolok. Nih saya yang ikat. Iya. Wah, ini gelap beneran nih. Hah? Gelap beneran. Berarti lo jarang ibadah. Waduh. Astagfirullahaladzim. Tangan dikit. Tangan dikit. Ya, pas. Oke. Tunggu. Ini berapa? Nah, pura-pura deh. Ini berapa? Jam. Orang ditanya kok. Ya lihat yang mana. Ya ini berapa? Satu, Ini? dua. Hah, bener nggak ngeliat ya? Oke, sekarang bisa apa nggak? Kamu Satu. lewat. Ayo Giant. Ayo. Kayak aku tadi. Tuh. Terus. Semuanya. Yeay. Asik. Lo nggak usah datang, nggak pernah kado. Oh, saya diundang kok sama dia. Eh, belum tentu. Kan diundang tuh boleh datang, boleh enggak. Ya, kan gua datang dong. Ya, namanya diundang eh. Namanya diundang begitu. Nih kamu Ya juga. diundang kan wajib datang. Belum tentu. Yang wajib tuh sholat. Bener, Nah, ini. Belum tentu. Kamu datang ya. Nobita. Kamu datang ya. Kamu mau dipeluk dulu. Ya udah aku peluk. Aduh. Kamu kan Oh, Nobita tuh. Nih, Eh, Peluk-peluk ini yang masuk. gini. Gue mau meluk juga, tapi kan itu ponakan bini gue. Sekarang gimana jatuhnya kan? Serius? Nih. Ih, Nobita datang yuk. Acara hiburan, tari telanjang. Maksudnya telanjang Iya, kaki. telanjang kaki. Jadi ada belingnya, ada belingnya. Jam 1 malam Ah, nggak lucu. pesta. Kamu benar ponakannya. iya beneran. Lu pakai diomongin. Heran sih. Gue jadi nggak enak sama si Dewi. Jadi ntar lu ke rumah gue diancem. Eh kamu nanti kasih kado apa? Aku nanti kasih kado buat kamu, kita mau jalan-jalan keliling dunia. Asik banget. Ayo, ayo. Nih, lihat omnya nih, ayo. Lu sih pakai kasih tahu. Gue jadi nggak enak hati gua. Lupa. Ya, ya. Lupa ya. Lupa. Aduh. Wah, dia nggak tahu. Ya. Udah tahu. Wah, berani-berani. Oh, songong lu. Songong lu. Kita aja minta maaf. Kita minta maaf bisa songong berani-beraninya lo. Nggak tahu nih baling-baling bawahnya pengen nempel dia aja. Baju kamu merah jambu, tapi ngomong-ngomong merah aku paling nggak suka tanggal merah. Kenapa? Karena tanggal merah kan libur, sedangkan cintaku nggak pernah libur sama kamu. Bisa aja bumbu sate padang. Betul, Bang. Kalau kelamaan cair tuh, Bang. Aduh, kayaknya Jadi suasana nikah. jadi nggak enak begini gua. Rayu dong. Rayu dong. Enggak. Lu biasanya kalau Rayu cewek, dong. lu biasanya kalau cewek ganteng Nggak. banget kok. Sekarang gua jadi ingat umur gua enggak. Nggak bisa, ada wajib. Oh, dia sih main Anggap saja yang tadi Main ponakan sih ah. Ponakan siapa? Ah, ponakan dia. Kamu ngajakin aku ke Paris naik apaan? Ah ini Doraemon, tolong dong kamu kan punya alat Alat apa, Doraemon? yang bisa menerbangkan kita ke suatu.